Lantawan nyo guys, 3 ka manami nga balay apektado sa landslide kag dali na lang matabunan kang lupa sa sakop sang barangay Abiera, Sibasti Antique. Suno sa video nga ginpakita ni John Baligwat, gamay na lang nga bahin ang makita sa balay kag dali na lang malabot ang mga atop na kadya para matabunan ang tanan. Natabo dia tungod sang sige-sige nga uran sa darwa ka adlaw hasta nga naglumok ang mga kalupaan kag nagdosdos ang malumok nga lupa sa kadya nga mga balay. Sa tanan nga antikinyo kay sige-sige ang uran, maguligmat kita kag magbantay sa epekto kadya nga uran para nga safe kita kag kabay pa nga ang pamilya nga apektado wala ti may nasamadan kananda. Kag maghalong kita kay kita ang sentro nga kung sa diin ang igo sang pagbukbo kang uran dara ni bagyong Krising kag suno sa balita daw Sabado pa magwa. So God bless everyone. Kag kabay pa nga safe ang tanan kag wala ti bahalgid nga apektado sa probinsya kang Antique. Kita nyo